Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato. Guliyên Guliyên şervanên wêrek Guliyên şervanên wêrek dibêjin dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê. Viyana şervanan bazên çiyê yên xweşmêr. Dibêjin, dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê, çavên dayikan dibêjin dê nikaribin derbas bibin. Bêgunehiya zarokan dibêje dê nikaribin derbas bibin. Nameyên hevalan yên tijî hêvî Dibêjin dê nikaribin derbas bibin. Girnijîna şehîdan dibêje dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê, bax û bîstan û gulîstanên kesk dibêjin dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê. Dayika dayika ku zarokên xwe bi Tanê xwe yê rengîn ve girê dabûn. Dibêje dayê, dibêje Kobaniyê dê nikaribin derbas bibin. Rondikên siya poşê biçûk, rondikên, rondikên sîs, sîs, ev, ev çi bû Husên Abayê? Rondikên em ê lê vegerin. Biçûk dibêjin rondikên dibêjin dê nikaribin derbas bibin. Erd û ax û kevir dibêjin dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê. Xanî. Asîtang, dîwar, pencere, bal û serban dibêjin dê nikaribin derbas bibin. Dar, gîha, pincar, werz û bîna kulûlk û rîhanan dibêjin dê nikaribin derbas bibin. Balinde, çûk, asman, ba û bager û ta bi tozê jî dibêje dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê. Keça boz a ku birayê xwe di nav destên xwe de hilgirtiye dibêje dê nikaribin derbas bibin. Dapîr û bapîr, zilamê kêm endam ê pûç jî dibêje dê nikaribin derbas bibin. Keçên evîndar, yar û dîlber, destgirtiyên bendewar jî dibêjin dê nikaribin derbas bibin. Muzîk, note, sirûd û stran jî dibêjin dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê. Gewriya Baqî Xido dibêje, Miçoyê Kendeş dibêje, Reşîd Sofî dibêje, Ehmedê Çep dibêje û Xalid Sofî dibêje dê nikaribin derbas bibin Kobaniyê. Dastana Derwêşê Ebdî dibêje dê nikaribin derbas bibin. Helbestên Nîkanor Para yên ku aniha wan dixwînim jî dibêjin dê nikaribin derbas bibin. Bi te, bi te bawer im Kobaniyê, bi te bawer im. Bawer im ha, pir bawer im Kobaniyê ku êrîşker û zorbaz û talanker û tawanbar û kujer dê Nikaribin derbas bibin. Qet dê nikaribin derbas bibin Kobanê. Kobanê. تقول ضفائر المقاتلات الشرسات إنهم لن يمروا تقول إرادة المقاتلين المقاتلين أسيد الجبال البواسل إنهم لن يمروا تقول عيون الأمهات إنهم لن يمروا تقول براءة الأطفال إنهم لن يمروا تقول رسائل الأصدقاء المفعمة بالأمل إنهم لن يمروا تقول بسمة الشهداء أنهم لن يمروا تقول الحقول البساتين والحدائق الخضراء إنهم لن يمروا تقول الأم التي ربطت أطفالها بفستانها الكردي المزركش كي لا يضيعوا إنهم لن يمروا تقول دموع سيزيف الصغير إنهم لن يمروا تقول الأرض التراب والأحجار إنهم لن يمروا تقول البيوت العتبات الجدران النوافذ السقوف والأسطح إنهم لن يمروا تقول الأشجار الأعشاب النباتات العرائش ورائحة الأزهار والرياحين إنهم لن يمروا تقول الطيور العصافير السماء الرياح والغبار حتى الغبار إنهم لن يمروا تقول الفتاة الشقراء التي تحمل أخاها الصغير بين ذراعيها إنهم لن يمروا تقول الجدة الجد والرجل المقعد إنهم لن يمروا تقول العاشقات الحبيبات والخطيبات المنتظرات إنهم لن يمروا تقول الموسيقى النوتات الأناشيد والأغاني إنهم لن يمروا تقول حناجر حناجر باب خدو مجو كندش رشيد صوفي أحمد شب وخالد صوفي إنهم لن يمروا تقول أسطورة درويش عبدي إنهم لن يمروا تقول قصائد نيكانور بارا التي أقرأها الآن إنهم لن يمروا كوباني كوباني أثق بك وأثق بأن الغزاة والطغاة والمجرمون والقتلة لن يمروا لن يمروا أبدا. Belê belê dema we xweş be bînerên hêja. Me bi helbestê ji xwe min jî bi helbesta mêvanê min î delal helbestvan yanî em bibêjin kurdî erebî nivîsandin. Em ê têxin wê çarçeweyê de Hisên Hebeş bi xêr hatî ser sera ser çava. Ez pir kêfxweş im vayî di bernameyekê de îdî bi hev re derd û kul, hesret û xewn, pêrîkirin û parzemînên dûr û yên nêzîk û Hekîmo tu jî bi wê bilûrê gelekî spas ji bo amadebûna te jî. Pir kêfxweş im. Dîsa van bi hev re ne. Yanî hîna em sax in, em nemirinî yanî mebest ew e. Û bînerên hêja dîsa jî em wisa bibêjin. Îşev di çarçeweya bernameya Şeva Hicranê de bernameya helbestvanê me Hisên Hebeş. Em ê helbesta parve bikin. Em ê derd û kulê xwe ji hev re bibêjin lê bi tenê tikayek, tikayek û tikayek, bi te yanî recayek. Piştî nîv saetê em ê telefonê jî vekin ji xwe ana bernameya me zindî ye. Beşdarbûna telefonê heyrana we bin bila helbest be, bila yanî rihê helbestê. Çi tê nivîsandin ne xem e. Lê bi tenê em xwe bi helbestê bigihînin vê bernameyê. Û Hisên ez yanî spas ji bo yî hatina te jî. Gelek spas we re jî. Û yanî em behsa mesela erebî nivîsandin û tirkî û farisî çîrokek pir dûdirêj e. Belê. Yanî îca ew hinek bernameyên din cêr pêwîst in. Heta em bêjin her yek xwe derbibire, bîr û boçûnê xwe bibêje. Ka em bêjin her helbestvanek di vê qonaxa me de a ku çawa em hatin bişaftin û hilandin û em bêjin bihuştin her yek çawa dikare xwe bi rastî bibêje. Yanî gelek ji me dikarin xwe bixapînin jî. Belê. Lê pirsa xeyalê yê, a hisê, a derbirînê yê. Yanî çarçeweya xwe westandin û xwe pêşkêşkirin û xwe di hundirê helbestê de dîtin. Pirsên yanî dikarin carna xeter bin jî yanî ji bo me. Ji bo em li xwe mikir werin. Lê tişta min dixwest di vê bernameyê de bi xwe ha. Yanî bi tenê tiştekî tenê ez ê wilo behsa wê bikim. Kerem. Çêj wergirtin, çêj wergirtin di nabêna erebî û kurdî de. Yanî bi nisbetî Hesên Hebeşa. Bi rastî ev nivîsandina. Yanî piştî em bêjin xwendinê û kitêb û çapkirin û nivîsandina bi erebî û yanî tu dizanî em giş yanî wek tu bêjî ji cihekî hatin. Erê pirsek gelek girîng e. Bi erebî wek wek te gotî jî yanî em destpêkê de bi erebî me xwend, bi erebî em fêr bûn û zimanê me qedexe bû wek tiştekî hemû hemû kes zanê. Ji ber wê jî min destpêkê min bi erebî nivîsand û û hestê xwe bi erebî gotin. Piştî jî ez demek dirêj vegerî ez hatim Ewropa min zimanê kurdî xwe vê re westand û min gelekî baş westand. Bi kurdî jî dinivîsînim û ez bar dikim helbesta min î kurdî ne kêmtir ya erebî ye û û bi rastî wextê dema ge ge hestê te bi kurdî lê dixê tu bi kurdî dinivîsînî dema hestê te bi erebî lê dixê bi erebî lê tu dinivîsînî yanî wek dibên tu nikarî helbestê çawa tu nikarî pê bigirî bê wisa gerek ez binivîsînim wisa bi vê zimanî wisa yanî yek cara xewn û xeyalên me re dûr derin. Erê ana ji xwe yanî di vê meseleyê de a mesela his. Yanî hestê te çawa lê xist. Gotinek Eliot hat bîra me. Dibê şair Helbestvan dikare bi deh zimana bizanibe. Lê bi kîja zimanî his dike, hest dike, pirs di wir de ye. Erê bi rastî. Yanî em zanin yanî em bi çi zimanî his dikin yan jî hest dikin, em wê zanin. Bi rastî gava helbest bi erebî tê nivîsandin bi erebî ez hest dikim. Gava bi kurdî tê nivîsandin bi kurdî hest dikim. Yanî tu nikarê bê di mîzînêkê tu bê wisa hestê min wisa Tim bi kurdî lê dixê ya jî tim bi erebî lê dixê. Gava helbest ez bi kurdî dinivîsîm 100% bi kurdî hest lê dixê û bi kurdî tê nivîsandin û hemû tişt bi kurdî ye. Zaroktî bi kurdî, hes bi kurdî, xeyal bi kurdî, xewn bi kurdî. Belê gişt bi kurdî ye. Tehma wê çawa ye Husên piştî xilas bû? Ya tu wextê Yanî carê tu lê vedigerê? Erê tu helbestê vedigerê tu dibê ya yek cara tu helbestekê dinivîsî tu dibê ya çawa wisa derket yanî. Ew jî girêdayî Xeyalê ye girîdarê ew ê tu wextî bi aqil bi heşê xwe tu tê ser helbestê tu tu mat dimînê tu dibê çawa wisa hat nivîsandin çawa hat vê xewn û vê xeyalina hemû hatin ser pel rûpelê û hatin nivîsandin. Bi rastî çîrokek wek wek xeyalê tu nikarî a bikî. Ji ber mişter jî got ev ev pirsaya bi tenê zê vê wilo hinekî yanî di bernameyê de min wilo germ bikin û çîrokê. Pirsa yanî Husên Hebeş bi xwe wexta tê kurdî. Erê. Yanî hatina a ber bi kurdî de. Yanî ne ji bo xwe fêrkirinê na ji bo nivîsandinê. Wexta aniha Husên Hebeş helbestek kurdî dinivîsîne. Erê. Ew a erebî li ku dimîne? Ya di dema ez bi kurdî dinivîsînim a erebî dimîne yanî qe ne di xewn û xeyala min de ye yanî tu bi kurdî xelas. Yanî wisa ye. Wisa ye. A erebî derê yek car ez. Yanî mebest ji bo çi ez dipirsim ji bo em bibêjin Hinên ku, xelkên ku, em bêjin xortên ku, ciwanên ku, nivîskarên ku tirkî, erebî, farisî dinivîsînin dikarin yanî eger behremend û mewhûb bin yanî ez bawer im dikarin pir bi hêsanî bên zimanê xwe yan ez şaş im? Na temam ev pirs pirsek gelekî balkêş e yanî ev pirsgirêka me kurdayê Gava tu yanî divê wekî te got T.S. Eliot dibê ziman helbest dibê bi zimanê kurdî bi zimanê bi zimanê dayik were nivîsandin. Ev bêguman e yanî. Bes ji me re ji me re Rewşa me îca taybet e. Em jî behsa wê rewşê dikin xwe. Erê wê rewşa jî yanî divê helbestvan gi bixwaze helbestvanê bi tirkî dinivîsînê bi erebî dinivîsînê bi bi kijan zimanî dinivîsînê binivîsînê heger xwe biwestînê hebkê karê bi zimanê xwe jî binivîsînê karê xwe pir pêşxînê karê Westan lazim e. Westan lazim e, xwendin lazim e, tu vegerê pirtûkê kurdî, tu vegerê helbesta kurdî, tu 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 vê re mijûl bê, tu bi hezkirin bixwînê, bi hest bixwînê. Tamam yanî ne. Yani normal ê helbestvan jî gerek zimanê bi taybetî zimanê xwe yanî bi hezkirin Erê. pir giring ne. Erê, bê Lê eger em hezkirin. bên tecrûba te bi xwe Belê. wek ezmûn yanî ji erebî ber bi kurdî ve hatin ez nabêjim ji xwe ana tu bi kurdî dinivîsîn tu bi kurdî û erebî dinivîsîn. Belê. Rast ya na? Na rast. Lê em bêjin gelek ana bi erebî dinivîsîn lê hê qet nehatine ber bi kurdî ve. Lê hatina ber bi kurdî ve Ew çawa çêbû di hundirê te de? Erê ez yanî ew ew girêdayî netewe netewa mirovê ye. Wexta tu dipê dihesê yanî ev zimanê te ye. Tu wekê te gotî min pir jî xwend li ser ziman û eleqa ziman bi bi helbestê re û helbest çima gerê lazim bi zimanê dayik were nivîsandin. Vegerîm T.S. Eliot, vegerîm hemû hemû rexnevan û helbestvan di vê warî de mijûl in. Femedî divê yanî ser te divê tu vegerî û vegerî bi zimanê xwe jî binivîsînî. Yani tevî tu ne yanî ne xeme tu bi zimanê erebî jî binivîsînî bes divê tu bi kurdî jî binivîsînî. Hema westandin tê xwestin tu tu çend mehekî tu bixwînî ji ber tu kurd î tu bi kurdî diaxivî tu bi kurdî gitişî dikî radibê rû dinê bi zarokê xwe re mala xwe re bi heval dixwe re tu hemû bi kurdî Hişê te, bîra te, zarokiya te. Çima tê helbestê bi zimanekî din binivîsînî. Ji ber wê jî Ez ber xwe kişandim kurdî, ez vegeriyam ferhenga, ez vegeriyam. Destpêkê tu vegeriya ku? Destpêka wexta te got, te got ez ê herim kurdî, tu çû ku? Ez ez vergerîm ferhenga. Ferheng. Ferheng. Min min du ferheng, sê ferheng li mal ew kirin û min ferheng Ji bo peyva. Cild heta cild min min xwendin. Ji bo peyv, ji bo paşxana min ji peyva xurt bibe û ez ez fêr bûm. Piştî wê jî ez vegerîm helbest helbestê. Gur ez ez dikarim peyda bikim. Helbesta Ehmed Huseynî, helbesta Şemdûk, yani pir girêdayê hezkirinê ye. Ti tişt di nivîsê de çênabe bê hezkirin. Ev Ez ê tiştekî bêjim Husên ne ji bo tiştekî ha. Ez bi rastî ha. Yanî ev serê 25 sala li vê Ewropayê rastî ji te re bêjim. Yanî bê wilo em bêjin pesindayîn, bêyî mubalexe, bêyî dê şe'ra ew helbestvanê ê romanî ê ki te wergerandibû kurdî, navê çi bû? Aleksandro Maçodînskî. Di wir de meselen cara pêşî min bi xwe ha. Belê. Yanî ji derve yên bêjin hinek tiştên kurt ê ku te daxistin Belê. di Facebookê de. Ji derveyî ev cara pêşî ez wergerek yanî Hisên Hebiş dixwînim. Bes îca ez ji te re bêjim çi ye. Di wergerê de ji derveyî mesele ez şerê yanî çawa wergeriyayê ji ku hatî îşê min jê tune ye. Ji derveyî wê tiştek wisa bi min re yanî çêbû. Meselen min ji xwe pirsî min got yanî ev Hisên Hebeş çima Kurdekî erebînivîs e? Min ji xwe pirsî ha. Îca ez ê ji te sirra wê bêjim çi ye. Di wergerê de ez dixwînim, carê wexta ez jî dixwînim ez bala xwe didim pirsên rastnivîsînê. Belê. Hinek tişt hebûn, meselen li ba me 25 sal ez nivîskara nas dikim, heman şaştiyê dubare dikim. Lê Husên Hebeşê ku em dibêjin şairekî bi erebî dinivîsîne, ew kurdiya ewqasî petî, ewqasî resen û ewqasî jî tekûz. Yanî ew min dixwest ez wê zeft bikim. Tu jî hinekî li xwe mikur were ka bê çi mesele ye. Ya ez ev pesn gelkî mezin e yanî bi rastî. Na na ez ne ji bo pesndayînê na ne ji bo pesndayînê ji bo yî ji bo yî agahdarkirinê. Niha niha me me behsa hezkirinê kir. Heger tu hez tu hez bikî tiştekî û tu tu pêkevê û tu xwe vê re biwestînê tê zeft bikî. Yanî kêfa min jî ji vê re hat ji xwe. Erê. Yanî min ji xwe re got, min got Hisên xwe di pirsa ziman de ji derveyî ferhengê bi kêmanî rast nivîsîn. Erê. Yanî ev his e. Zewq e, çêj e. Erê ne bes ne bes ne tenê min ferheng xwend yanî min vegerim vegerim gramera Celadet Bedirxan jî yanî min xwend û kîranî jî min xwend. Ew jî alîkar bî yanî te dî gramer gelkî muhim e yanî gelkî balkêş divê bera zanibê. Yanî pir tişt hebûn gihîşt Tamam. Serê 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 hemû tiştî hezkirin û girêdana zimanê pir pir yanî ji bo yî ku ji me yê berçavka min re ye carê wisa dikim berçav tune lê em li helbestê guhdarî bikin. Helbesta ku tu ana îşev yanî berê ji mişter got ev bername a te yî. Yanî a Hisên Hebeş e. Yanî heta te dî em bibêjin ev teknîk û youtube û xiricir hebe wê ev bernama me berdewam bikir û yanî wê xelk bibînin em bêjin pênc in deh in 15 in îşê me jê tune be. Lê ez dixwazim Hisên Hebeşê ku Kurdî dinivîsîne. Yek. A dîtir me min ji bîra kir ez bêjim. Ew helbesta ku destpêkê jî min xwend ji xwe a Kobanê a Hisên bû min wergerandibû berî aniha wî jî erebiya wê xwend. Em ê ana li helbestê guhdarî bikin. Ji ber wextê me diçe. Belê. Û ez dixwazim jî el te guhdarî bikim bi rastî jî ha. Bi rast. Û cara pêşî ez ê bibînim tê bi kurdî helbestê dixwînî. Gelek spas. Fermo. Ez ê helbestkê ser şiyê bixwînim. Fermo. Gundê min. Şiyê. Her şev, her şev ez li wir im, li ber deriyê bajêr, li ber deriyê gund, li ber deriyê malê, şev baş dayê, şev baş rojên çûyî, şev baş zarok û ma tu ne ez im? Her şev xewnên min diherikin nav çeman, Çemê Efrînê, Çemê Şiyê û Çemûkê Kilisiyê her şev li ser sînoran tên binçavkirin, tên girtin, tên kuştin lê her şev ez li wir im, tim li wir im. Her bijî, her bijî, her bijî, her bijî. Ev kînga ev hatî nivîsandin? Zû de hatî nivîsandin. Wilo yanî kurdî hat nivîsandin. Erê bi kurdî hat. Ne wergerê yan. Tu wergerînê pir xerab derkeve. Tu wergerînê erebî gelkî xerab derkeve. Yek din. Yek din wilo bi dilê te be. Berê. Kêra xwe di dilê min de biçîne. Kêra xwe di dilê min de biçîne, siya min bin av bike, wêneya min biçirîne û ronahiya rodanka min vemirîne. Destên xemgîn û neynûkên dirêj, kûr kûr dikarin birîn bikin û birînan vekin. Zikê xewnekirî, birçî, diranin tûj peyda dike. Hejmara min hindik bike pir dibim. Gora min teng bike şax didim. Zimanê min ji kûkê de hilbike ez tev dibim ziman. Xewnên min biherifîne, xwaziyên min surgûn bike, hêviyên min bi dar veke, roj kal dibin. Şev keseran dikişînin. Jiyan pişt xar dibe lê kela evînê di dilê min de tu carî naweste û namire. Bêhna kuştinê ji te tê. Were, movikên min bişkîne. Lê bila tu bizanibî movikên maran di pişta min de ne. Dasa xwe vemale, tamarên min bin zemîn in. Ev heft roj in, hey şev in, bê ling im, difirim, difirim. Ne ezman bi dawî tê û ne jî firandina min têk diçe. Were, ez taziyê xwe dame li ser rûyê erdê. Natirsim, naşikim, lal nabim. Zû zû xasê spî bilind nakim û laşê xwe jî nagerînim. Gelekî gelekî spas. Hisên pirsek dijî berî ya ji ber te dî wextê me dere ez jî dixwazim hûn hinekî te zeft bikim di hinek kêlîka de ji ber zindî jî tu nikare birevî jî ew jî baş e. Lê beriya pirsê em ê Pirsekê ji Hekîmo bikin. Yanî pirsa Hekîmo ji Hekîmo Balkêş e, derê tê jî pirsê. Hekîmo Fedyok e. Yanî tu wî bipeyivînê kêfa wî vê meseleyê re nayê. Lê dengbêjî îşev heye ya na? Ê? Te ji min got hinekî tu nexweş û. Hinekî nexweş bi rastî. Lê dîsa jî yanî amadebûna te û bilûra te yanî rih e lo, rih e ha rastî jî. Wexta ku min got ez ê ji pirsek di bîra min de bû û ana ji bîra min çû. Yanî pirsek min dixwest ez wê jî zeft bikim, ez behsa wê bikim. Mesela ê mesela erê ya mesela pir pir ji min re balk aha aha bîra min. Fermû. Cara pêşiyê min got jî Erê. Husên Hebeş ana bi kurdî dixwîne. Yanî ji min re yanî heger te li cîkî xwendibî jî ez ne amade bûm. Belê, belê. Yanî li derek dijî min nedîtiye. Yanî te bi kurdî xwendiye. Yanî li gorî min Husên Hebeş bi erebî dinivîsîne û dikare bi erebî bixwîne û ez dikarim li helbestê wî bi erebî guhdarî bikim li gorî min. Belê. Peyvên pir çawa? Yanî me ev. Erê ji ber. Lê mesen gelek cara di wê çarçeweyê de me meselen yan me yan ji derveyî min jî meselen min digot Husên ka em bernameyekê çêkin te xwe dida alî. Yanî meselen te digot Ehmed yanî ez ne şairekî kurd im. Ne kurd im yanî kurd nivîsî. Belê. Te fêm kir ji min? Û ez hinekî yanî fedî dikim yanî ez bêm bi erebî lê aniha aniha di vê deqê de piştî van helbesta yanî ew çi bû ew helwesta te? Ya yanî di baweriya min de helbestvan di di tariyê de di siyê de mezin dibe. Tamam. Ne tim li ser ekranan û li ser televîzyonan. Yanî ê min ez dûrî dûrî vê mesel vê mesela em helbesta xwe dinivîsînim helbest di wê di wê siyê de derdikeve û ronayê dide. Tamam. Yanî ez nabînim ez hewcedar im hem ser televîzyona û xwe ew bikim ez ne dengbêj im ez ne siyasetmedar im ez ez helbestvan im helbesta xwe dinivîsînim dişînim çapê. Tamam. Wisa yanî ez dûrî dûrî vê mesela im. Erê bes Hesên mesela tişkî din heye îro mesela di hemû televîzyonên dinyayê taybetî vê serdema me yanî vê wextê din o yanî şair jî hene nivîskar jî hene romannivîs jî hene te fêm kir ji min. Yanî li Brîtanyayê CNN de her belkî sê meha carekê mesela bêjin navî çî derdikeve lo ê me yî ê romannivîs navî ji bîra min çû ê Ayat şeytanî ye nivîsandor navê. Selman Ruşdî. Selman Ruşdî derdikeve û bîr û boçûnê xwe dibêje yanî ew tiştekî. Erê ew ew bîne ew bîne wek talk show wek ew ew yanî tevan tim derdikevin. Mesela hunermendên, şêwekarên, helbestvanên, kesên ku raya am çêdikin û lê lê tiştekî dijî. Ê min jî mafê min heye. Belê. Madamê te bi zimanê min dinivîsînî, tu bi zimanê min dinivîsînî, mafê min jî heye ez fêm bikim tu kî yî. Yanî ez jî mafdar im. Yanî tu çima min mecbûr dike ez helbestê te guhdarî bikim û bixwînim û pirtûkê te li malê deynim? Çima tu li xwe de nayîne, tu bê tu rûnê û tu xwe wek Husên Hebeş helbestvan ji xelkê re bêje? Erê Yanî heqê min jî tune, mebest ew e. Temam wisa ye, yanî heqê te jî heye û heqê temaşevanan jî heye û Bê heqê hekîmo jî heye. Hekîmo jî heye heqê. Erê na ê min di baweriya min de wisa ye, yanî ez pir ji ji vê tiştan hez nakim yanî. Televîzyon û hevpeyvîn. Erê erê ez wekî din yanî bi kurdî ez zû de derdixînim yanî ji zû de ez di malpera de dinivîsînim zû de ez dişînim malpera helbestê dixwe û Yanî bes ez dûrî dûrî hevpeyvîna me dûrî ez girêdayî mala me pir ez. Yanî ji ronahiyê ji qewla ereba ye ji ronahiyê hez nakim. Ronahî ez ji ronahiyê hez dikim bes ronahiya ge. Eleqeyê. Eleqa wê bi helbestê re helbest wek dibê di qurziyekê de mezin dibe bi rastî ne wê helbest ne îstîrad ne ew derketina ew ê û ez wisa me wisa me yanî. Em rihê min. Lê, lê dîsa jî aniha, aniha em bikin nimûne vê hevpeyvînê, vê bernameyê, tiştekî pir xweş bû. Mesela min şiir xwend, te şiir xwend, Hekîmo li bilûrê xistine. Tiştekî yanî xisarek wê tune berevajî wê. Em bêjin kesên ku ana me guhdarî. Ez aciz bikim ha. Ez te aciz bikim. Lêş. Ez ê werim, tim werim televîzyonê qesdê min yanî ez. Rê rê. Na na mebest, mebest jê, mebest jê bi rastî jî. Yanî zimanekî ewqasî şikestî, ewqasî birîndar, ewqasî dagîrkirî, ewqase sal binpê û tê kuştin û her deqakê kefenekî diçerîne, yanî gerek em jî xwedî lê derkevin. Yanî ji derveyî em bêjin îca xelfiya te çi ye, siyaseta te çi ye, tu çawa difikirî, îşê me ji vêya tune no, em behsa helbestê dikin, behsa peyvê dikin, behsa rihê xwe dikin. Berhal telefonek me Şamê heye. Dilvîn şev baş. Şev baş. Tu çawa yî Dilvîn? Baş im sax bî. Ê ma ne dilvî mişter got min got telefonê bid wan ji bo carê wexta tiştek lazim bû ez telefon bikim ha. Bila. Ê ka tê çi ji me re bixwînî îşev? Helbestek ez bêjim. De ka bêj rihim. We îro dinya hejand. We îro dinya hejand wa şervanê Kobanê. We îro dinya hejand we deng daye cîhanê. We navê xwe bi zêr nivîst li dîroka Kurdistanê. We soz dabû şehîda we sozê xwe pêk anîn. Dijmin tev bi ser we bû yek ew fasiya Osmanî. Her bi ahîn û keder bûn ji ber bistînên Kobanê. YPJa bargiran wa şervana gelê min. YPGa canfida wa parastiya warê min. Hûn in bazê Ocalan xweyê sozê giran in. Berxwedana we kirî li ser axa Kobanê. Va kurte de bûne yek sînoj me re hilanî. Berxwedana we kirî we warê xwe berneda. Hûn bûn raman û dîrok li cîhanê deng veda, li cîhanê deng veda. Wey tu her bijî Dilvîn, wey tu her bijî. Ez û Hisên Hebeş û Hekîmo em maçî çavê te dikin, silava li dê û bavê xwe bik heyran. De çev xweş qubban. Belê. Dilvîna ev yanî Dilvîn ev sê çar car beşdarî bernamê dibe. Pir baş. Îca dengekî ew qasî nazik, ew qasî xwendinek xweş. Berhal wek me berê jî behs kir ji bo telefona û pirsa helbestê. Heyran yanî bila helbest be heta ji we bê. Belê Hisên. Ka em guhdarî bikin. Ez ê te biguvêşim îşev. Xem nake. De yelo. Zaroko Zaroko bila haya te ji te hebe. Xwe pir xwar neke tu yê ji ser zinarê bilind bikevî. Pir gav neke, marê bi lingê te dade. Pir bi lez neçe, trênê li te biqelibe. Li pey nebeze, ew ne balafira ji kaxezê ye, ne ji zarokan re ye. Na, na, bila te nexapî zaroko. Haya te ji te hebe. Di cih, di cihê xwe de raweste û ji tabloyê dernekeve. Na, na, dernekeve. Eger ku tu derkevî, Dê rengên xweşik ji tabloyê bibijiqin û dilê şêwekar dê parçe parçe bibe, haya te ji te hebe zarok û haya te ji te hebe. Ji tabloyê dernekeve. Ev çawa bû? Ev li ku ye û çawa û kînga hat nivîsandin? Ev jî walla ez Tê bîra te ya ne? Ez helbestê dixwe ew ê wê dînan im. Lê hala wê tê bîra te? Erê ez bi tabloyekê ew bîm. E, zarok bû? Erê zarok bû. Min ev xeyala li ser ev helbest li ser wê ew ê nivîsa bes te nivîs bes zarok bû û min zarokî xemgîn bû ser wê ew ê min ev helbesta çêkir. Tê de bimîn baştir e tu derkevî wisa yê bibê wisa. Tu bê tu bibînî wê çi serê me hatiye. Belê. Di wê di wê çarçoveyê de ye. Belê. Husên heger pirsek wisa kurt. Kerem ke. Yanî li gorî bîr û boçûna te ha a taybet. Hin mesen dibêjin yanî helbest kînga bi mero dikare binivîsîne. Ti problem tune yanî basê de be, trênê de be. Belê. Li cehdê be, li hemamê de be, li serşokê de be. Elmuhim îşê me jê tune. Hin jî dibêjin na yanî helbest rewşek wê heye. Amadeyiyek wê heye ne? Divê hindek tişt hebin hetanî ku bê ya na nayê. Na, helbest bi rastî li ku derê wî tê. Wekî din jî gava tu li rê bê, tu li seferê bê pir ew dibe yanî. Ew rîlkê dibe gava tu helbestkê Binivîsînê divê te pir bajar dîbin, pir welat dîbin, pir newal dîbin, tu pir cînar derbas dîbê te yanî pir ew dikê. Dagirtî bi xeyala te. Xeyal divê yek cara tu li mal jî rûniştî te xeyala te alîkê derê belkî yek carna tu tiştekî dixwînê, tu nivîskê dixwînê, tu helbestkê dixwînê, tu dinivîsînê tişt. Bandora wê tê. Erê tu tu yek cara jî di cîkî de wek bihiştê tu dikar tiştekî binivîsînê. Tu dibînê tiştekî biçûk Kurmik tiştek li cîkî bê tu dikanê ser binivîsî. Yanî helbest ne girêdayî tu hala ye. Helbest di hemû dema de tê. Yanî meriv nikar wê Meriv nikar çarçeweyek û qalibekî û. Na, ti carî na. Yanî min gotî tu yek min got di hevpeyvînekê carekê tu dikanî helbestê binivîsî heta tu bi linga di zîndanê de ca dibê girêdan yanî. Xeyala te û bîr û bîranînên te pir pir tişt ew dikin te helbestê binivîsînê. Tê tê nivîsandin. Yanî ne girêdayî ti ti rewşê. Lê ca tiştekî din heye li gorî te ha, li gorî ezmûn û tecrûbeya te. Yanî helbesta ku herî kêfa te jêr hatiye, a ku te nivîsandiye. Belê. Kînga bû? Erê ê helbesti. Di baweriya te de. Yanî erebî bî yan kurdî bî jê me jê tune. Belê belê. Di demid di demid êş êş mezin da. Di demid pir felakat bi serê miletê kurd milet yanî zarok kuştina zaroka di cenga de di xemgîniyê de di keseran de yanî ev di vê haletina bir pir tê yanî. Tê. Erê tevî yanî ev tişt ev hemû tişt Te tê vedidê ku tu binivîsînê yanî xeyala te zêdetir vedikê, tu pir pê di bin bandora wê halê de ye. Dibin sedemên. Tu bê sedem tu binivîsînê. Geşkirin û gurkirinê. Pir pir ev tişta. Lê hinek jî mesela dibêjin mesela wexta em xemgîn bin em nikarin. Ne? Erê ev girêdayî helbest û û mîzacê wî û hişê wî û xeyala wî. Ka ew çawa ye yanî? Erê hinek dibên hinek yekcar dibên em Bi şev piştî nîvê şevê karin helbestê Rêj xwe ew jî heye. Erê hinek dibên em sibê ne em sibê radibin sibê zû dinivîsin. Erê helbest ne ne kar ne karek tu ji xwe re dînê tê me binivîsîn. Hinek jî wek kar ji xwe re dînin. Çê dikin yanî helbestê. Ew kê rehim. Bes ê min bi raya min helbest pir girêdayî xeyalê. Belê. Û hezkirinê hezkirin wê tiştî hemû tê veditê. Xweş. Mêvanekî me din heye. Hemê Kobanî. Şev baş. Şev baş hevalo. Çawa yî rihê min? Sax bî. Şev baş ji te û mîvanê te re dixwazim helbestekê diyarî we bikim. Sax bî. Ka tê çi ji me re bixwînî? Hemê Kobanî. Kobanî warekî kevnar e. War û konê ristim zal e. Dergûşa şaristanî yekemîn li Mezirbotanîya Gilgimiş kal e. Çemê Ferehat diherikê, çavdêr dibînin lê ziman lal e. Bira bişewitê tac û bingeha Sakis û Bîko li ser sîngê te danîn sînor bi destê Kemal e. Kevneşopiya Aryan pûtê şêranê hîn diyar e. Kemteşê Heseyî qeral e. Miştenûr li ser Kobanê dayî bi dar e, rakirî bilind û yek al e. Eyşenûr xatûna bedew ser de dilêlînê dîlbera delal e. Kaniya Mişidê di ser kaniya Kurdan de du herikê û di ser deşta Sûrûjê de aveke zelal e. Mal û milkê min wêran e. Li deriyê zindiyanan, li koşên goristanan dîrok dinale. Dîroknas no, şîrove bikin dîroka bav û kalan şefal e. Ji împeretoriya Hîsîn û Mîdya berxwedana şerê piştmerge û gerîla YPG'ê bû 3000 sal e. Kanî mafê Kurdan kanî? Ala Îbrahîm di nav alan de mezlûman e. û li ser zimanî wan dirxe qal e. Bijî Serok Apo te xwend felsefa Zerdeştê ka li pêş teyaran tu bûyî mertal e. Tu bûyî mîvanekî netewî li başûrê Rojava, bajarê Kobanê her tim ji te re mal e. Deşta Sirûcê 32 egîte bi şat û şal e. Ey dijmin bitirs ji min. Gel natirse di girtin û kuştinê mezlûman her hal e. Bîne bîra xwe hemû kerayê mûsîqê hefadî gulîsorê berazan kar xezal e. Ti nikan û fikr û ramanê me tune bikê pê nafikir ji te re xem û xeyal e. Tecnûda li ser Kobanê em şermezar dikin me bêjin bê pergal e, îro birêz Mûrat Qere îlan ji hemû kerê re xal e. Bijî yeketiya gelan Kobanî her tim ji me re war e û spas ji bo we. Heyran. Gelekî spas şev xweş şev xweş. Şev xweş. Belê. Şiyê. Şiyê heger em bibêjin şiyê. Yanî şiyê jî te dî em bêjin di hişê me de û. Belê. Em bêjin yanî bêtir ê me li aliyê me ha. Mesela Hamid Bedirxan û Girêdan û di wê çarçeweyê de. Belê. Amadebûna şiyê di helbestê de çawa ye? Li ba te. Amadebûna wê, desthilatiya wê, zorbaziya wê. Erê min. Ma lê berî wê jî tu li gund mezin bûyan? Min pir li bajêr derbas kirî bes li gund erê li gund. Lê şiyê zaroktî û. Erê erê zaroktî. Ê tamam. Erê min çend helbest nivîsandin li ser şiyê, bi zimanê erebî jî bi zimanê kurdî jî. Yanî tu wexta tu dema dinivîsînî li ser gund zaroktiya xwe dinivîsînî. Zaroktî jî helbest helbest jî pir girêdayî zaroktiyê ye. Girêdayî bîranîna ye, girêdayî. Wê çîkaniya te li bi hevalet te re. Çû serê kaniyê. Serê kaniyê heye li şiyê. Erê kanî heye kaniya şiyê de li kaniya şiyê di nîvê şîvê çi pir erê em li wir zarok bûyîn yek cara me xwe dikir avê li wir ser kaniyê pir yanî pir tişte ne tînê bîra me. Ev mixabin ev 18 sal in jê dûr im. Ti carî jî min neçûme. Min pir bîra wer kiriye yanî. Silavê min ji hemû re hene. Belê. Dê yanî hinek caran mesela pirsek wisa çê dibe Hisên. Ino ew ciyana, ew şûnewar, ew parzemîn, ew bîranîn û û tiştekî dijî mesela têkiliya yanî bi bîranîn û bi bîrê re, bi zakîrê bi xwe re û di nav de jî zaroktî, di nav de mirî, Di nav di şahî, di nav di bîranîn. Yanî gelek caran wisa hisek mirov çêdibe ku pir zehmet e em karibin heqê wê bidênê. Tiştekî mirov ter çêdibe caran. Na, ti carî mera nikare heqê wê bidê. Ne? Erê bes yanî tenê mera dikare yanî wê bîranîna wê tiştî tu yekcar re dîrî ser pelikê yanî. Tu nikarî, tu ti carî nikarî wek tu bê wê hezkirinê, wê wê zaroktiyê, wê ew ê tu tu hemû binivîsînî. Çê nabe. Bes car bi car na tê yanî. Tê ne? Tê, tu dinivîsînî salekê, piştî salekê dîsa tê û yanî hewbîranî tim pir Rih e lo rih. Pir helbest girêdayî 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 zaroktiyê ye yanî. Ew û bîranîna ye. Ev tişkî pir balkêş e di helbestê de. Erê wele rast. Lê yanî dîsa jî ew mesela heq dayînê û mesela zeftkirina wê Yekcar wan tişta. Yanî hinek tişt derdikevin vir û wir. Belê. Lê hekî yanî ji min re dibêjin dibê gelek telefon dikin û dibêjin bila Hekîmo Dilê me îşev rehet bike. Dil dişewite bi rastî jî. Dilê xelkê. Dilê Qamişlo, Kobanê û Efrîn. Yanî ji min re wisa dibêjin ha yanî ji wir telefon dikin. Te fêm kir ji min? Û dîsa jî yanî lêborîna xwe ji we dixwazim. Bi rastî min jî min ji war got heger ne helbest be ez heyran yanî bila beşdar nebin. Lê helbest bi çawa bi îşê me jê tune yî. Her yek xwediyê helbesta xwe yî. Lê telefon dikin. Dibêjin wilo civata wan pir xweş e û Hekîmo ji ber nexweş bû îşev tiştek negot. Te ji min fêm kir Hisên? Yanî fêr bûne dengbêjiya wî û Şakiro te te xelk fêr kirin îca di heqê te de yî di heqê te de yî. Ana dixwazin wela ez nizanim çi bikim. Yanî dibêjin bila Hekîmo îşev eynî wisa gotine. Bi sedeqakê rihêm Aryan şev baş. Birayê Ehmed. Aryan şev baş. Şev geş birayê Ehmed. Ser serê min ser çavê min çawa yî baş î? Zor spas. Ka tê çi ji me re bêjî îşev? Bijî YPK YPJ Bijî bijî bazên Aryana Bijî bijî rengên azatiyan Bijî bijî. Aryan. Telefon qut bû. Bi her hal. Fermo. Ka tê çi ji me re bêje? Ne ji me re bêje wellahî ji wa re ne ji min re. Ê Hisên lê dîsa jî hêdî hêdî em ber bi dawî diçin. Pir yanî pir ez kêfxweş bûm pirî pir ha rastî û pir xweş bû jî ez bawer im bernama me jî pir xweş derbas bû. Lê dîsa jî ew mesela Hekîm û îşev xwe wilo bêdeng kir ne baş bû. Bes helbestek dawî bixwînim. Bise na bixwî berî wextê me xilas be. Bêj me ra Hekîmo bi dawî bike. Çêtir e Hekîm. Erê. Ê ji qewla we ve qusûrim baq me ha. Tamam Rehîm. Ka bêj. Bila çiya bipeyivin. Bila çiya bipeyivin û bahûz peyvên wan bigihîje jûr, da ku ezman kûr û lal nemîne. Bila lat û zinar bipeyivin û peyvên wan bibin şikeft û şikeft bibin devên ejdehan û devên ejdehan xewnên gurên gurên devxwînî daqirtînin. Bila axa Kurdistanê bûst bi bûst bibe cehr, bibe agir. Û goristanên bê binî. Bila hestiyên şehîdan, qilûçên pezûkûviyan û pejên daran bibin tîr û laşên serbazên hûv bihejînin. Bila çiya bipeyivin, bila lat û zinar bipeyivin. Bila şikeft bipeyivin, bila pez û kovî bipeyivin, bila şehîd bipeyivin, bila dar û mar bipeyivin û bila generalên çavsor bizanibin ku Kurdistan hêzistan e û ji xewnên wan re hemdem mirin û zivistan e, bila çiya bipeyivin, bila dilê Kurdistanê bipeyive. Bijî, tu her bijî. Bila dilê Kurdistanê bipeyive. Belê. Ez nizanim çend deqê me man. 4 deqê me man Hekîm. Em ê wan yanî li gorî ka tê çi çûro serê te de diçê tê wê derkeve wê hêdî hêdî de. Delî delî bir. Dê yala qurban. Delîl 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 Ax delîl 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 ax delîl Eman delîl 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 ax delîl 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 lo delîlo yo yo dilo. Delî dilo min ji te re negoye lo wê sibekê ber çavê min xwe ba meke ye ye lo vê wexto gelo birînê min kewê xwe girtine birînê min tize meke derd û kulê min gulî birê te re wa meke ye ye hawar xwedê wê sibekê destê me kûr meke tu dijmina xwe re li me şa meke ye ye ye. Da tu were şeva wê şevê bikeve nav taxima sîng û birê min keçikê Ez dizanim derdê dilê te pir e lo mireqê dilê min gelek e ye ye Eman delî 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 Ax delî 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 Lo delî lo yo yo dilo. Delî dilo miştera nego ez nexweşim nexweşê nav nivînê nava çiyayan Hawar Xwedê wê sibigê çavê xwe venakim toz ku barê wan geliyayan Wezê go xwe xwazî nakim ji fesad û nezanan Der û cînar gelo ji wan gundiyayan Wezê destê xwe bavêjime tega şêxekî mezin ziyaretekî giran belkî ba Xwedê da Rica cibin hawar belkê ba Xwedê da biqedînim mirazê mirazxwazan mirazê me hewemiyayayan eman delîl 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 ax delîl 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 ax delîl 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 ax ez gunime. Her bijî. Gelekî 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 spas. Gelekî spas ji we re, ji temaşekirina we re, ji guhdarîkirina we re. Husên spas ji bo hatina te. Hekîmo gelekî spas. Yanî ji do heta ana me pêl esabê xwe kiribû. Yanî îro rojek di jiyana min de pir taybet e. Pirî pir ha. Lê me neda xuyanîkirin ji bo moralê te xira nebe. Yanî berî du sala wek îro min perçak ji dilê xwe li goristana Êsinê veşartibû. Min pir bêriya wî kiriye, Mehmûd, min pir bêriya Mehmûd kiriye. Lê dîsa jî spas ji bo hatina we û bi bi delî re jî teqand yanî mesela a a me a taybet ya min. Lê dîsa jî hûn di xêr û xweşiyê de bimînin. Bernameya me ya Şeva Hicranê ya zindî bi dawî bû. Ji xwe heftiyekê pakêt û heftiyekê jî zindî yê lê xatirekî pir germ bi navê xwe û bi navê mêvanê xwe Hisên Hebeş helbestvanê me yî Kurd, Hekîmo hunermendê delal. Hetanî piştî du hefteyan dîsa mê hev bibînin, dîsa di bernameyek zindî de xwe amade bikin û dîsa jî kesê ku nikaribe têkiliya bike, derfet nebe, bila bi awayekî xwe bigihîne me, em ê wî beşdar bikin, em ê telefonî wî bikin û em ê şeva hicranê di çarçeweya helbestê de û xeyala kurdî û kurmanciyê de berfirehtir bikin. Şev xweş bi xatirê we bi navê me Hekîmo û Hisên Hebeş. Di şeva hicranê de min dixwest tiştekî ji te re bibêjim, tiştekî bi qasî êşa Zagrosan mezin, bi qasî bejna azadiyê xweşik, bi qasî dilê dayika min germ, bi qasî xwîna şehîdan pîroz, bi qasî barana sînoran xemgîn, min dixwest ji te re bibêjim, ji te hez dikim welato.